Bon apremidi, bon apremidi, tou bann dimoun ki pe get sa live la. Sa fer enn moman kanmem mo pa finn fer enn live, sa fer enn moman kanmem mo pa pe fer, souvan defwa dan lepase, mo ti pe fer boukou de live. Me bon apremidi zot tou, mo pe les zot tou join up, parski kanmem, seki mo ena pou dir zot zordi, li tre inportan. Seki mo ena pou dir zot zordi, li, kouma mo apel li, se le Jagutpal saga. Nou tou finn swiv enn tipe seki finn arive resaman a Lil Moris avek nou ser minis Jagutpal, ki finn dan laktialite, malerezman pa pou bann bonn rezon, me mo panse ki li neseser ki nou update zot avek enn sitiasion ki extrememan grav, extrememan grav, parski, ou kone, fasil ki Misie Jagutpal dir boukou zafer, me zordi mo pou partaz ar zot sertin bann eleman ki finn vinn ver mwa. Mersi Misie Choi Chu, Misie Rakesh, bon apremidi. Roxane, bonswar, bonswar. Matthew Polidor, Marilyn Louison, bon apremidi. Ghulam Hussein Haidar, salam aleykoum. Ah, mo kontan ki mo pe trouv, sa fer kanmem enn moman. Mo dir zot taler la, mo pa finn fer sa live la. Me seki mo ena pou dir zot zordi, li tre inportan. Allons-y. Bon. Zot tou pou rapel sa saga, sa zistwar ant, pli partikilierman, mo kamarad Eshan Juman e le minis Jagutpal, zot pou rapel. E pou rekapitile, zot pou rapel ki Misie Jagutpal, le minis de la Sante, zot pou rapel ki mwa, Eshan Juman e mwa mem, nou finn al a lopital Jeetoo, parski nou ti resevwar sertin ransegnman ki dir nou ki ena manze, ki ena manze ki pe stoke e ki expire. E se akoz de sa ki nou finn al, nou, ver lopital Jeetoo pou ki nou kapav fer enn vizit. E kan nou finn ariv laba, nou finn demann lapermision avek enn zenn om ki ti deryer enn biro, eski nou kapav vizite, nou donn li linformasion ki nou ena, e li finn dir nou, vini, nou pou montre zot. E kan li finn montre nou, Eshan finn filme seki nou finn trouve. E le minis Jagutpal finn ena le toupe, lor plizier lokazion ki li finn gagne, ke se swa Lasanble Nasional, ke se swa lor Top FM, ke se swa lor lezot radio, li finn ena le toupe vinn fer krwar ke Eshan Juman ou mwa mem, nou finn pran lamok tomat, nou finn poz laba. Me nou finn dir li a sak fwa ke li enn manter. E mwa, mo dir ou fransman, hein, mwa, mo konvinki d'une chose. Misie Jagutpal enn manter. Tann mwa bien, c'est un menteur. Kailesh Jagutpal, minis de la Sante, est un menteur. Li kler? E mo pou dir ou kifer. Se parski, olie ki li aksepte laverite, olie ki li aksepte ki sou so kontrol, pandan ki li ti an sarz de minister de la Sante, ki ena bann zafer ki grav ki finn arive, li finn defann limem, li finn defann lindefandab. Li finn al osi lwin, kouma mo dir ou taler la, pou donn linpresion ki Eshan e mwa, nou finn amenn lamok. Me selman, kan Eshan finn dir li, si to ena kamera, parski ena kamera laba, si ena recording, amenn recording, vinn montre nou kot to pe trouv si mwa, swa Shakil ou kikenn dot, pe sarye lamok pe amene. Me ou remarke ke so konseye, ki ti ar li lor plato, avek, si mo pa tronpe, avek Nawaz Noorbux, ki li dir? Letan poz li lakestion, kot finn gagn bwat tomat, li dir, dan dernie lane, enn an ki finn traverse, zot pa finn aste bwat tomat. Me li pa dir ou, eski finn aste sa bwat tomat la avan. Li pa reponn ou, eski finn aste sa bwat tomat pouri, rouye, dan enn store ki nou finn trouve, kan finn ouver laport avek lapermision de set anplwaye di minister, ki nou finn rant laba avek lapermision de set anplwaye, li pa dir ou eski finn aste sa bwat tomat la, inn gagn plis ki 1 an. Sa li pa dir ou. Sa li res trankil. Ni li reponn ou, comment se fait-il ki zot pe stok bann marsandiz gate e perime dan enn store ansam avek manze ki an bon eta, ki enn ofans, ki kapav pourswiv, ena lamann. Misie Jagutpal, li swazir lor ki pou reponn e li swazir lor ki pou sove. Li swazir lor ki pou dir laverite e li swazir lor ki pou koz manti. Parski pou kikenn ki napa koz tout laverite, se enn manter. Pou mwa, li osi sinp ke sa. Alor, mo pou dir ou ki nou ti ena rezon, finalman. Parski laprev, ou kone, ou kapav kasiet kouma ou anvi kasiet. Taler enn ti moman, kan sa live la pou fini, mo pou met online bann dokiman ki mo'nn gagne an mo posesion. Se sou lantet di minister de la Sante, mo pou met li online enn ti moman. E lor sa dokiman la, ki mo pe trouve? Lantet Ministry of Health and Wellness, Office of the Director of Public Health and Food Safety, le 31 oktob 2023. Sa let la signe par Misie Faridan, Acting Director Public Health and Food Safety. Li adrese o minister de la Sante, Misie Jagutpal. Li adrese o Senior Chief Executive, Madam Sewratan. Li adrese o Director Health Services, Dr Dina Singh, Deputy Permanent Secretary, Dr Ramasawmy, Assistant Permanent Secretary, Mrs Janki. Dan sa let la, so tit, Complaint on expired foodstuffs at Dr Jeetoo Hospital. E li dir ladan, swit a enn konplint konsernan expired foodstuff ki finn sirkile lor media, lor rezo sosio, media, le 30 oktob 2023, enn evaliasion konplet de bann store de Dr Jeetoo Hospital finn et efektie le mem zour par Public Health and Food Safety Inspectors de Port-Louis Health Office. Sa mo apel saniter. E li dir, get dan sa let la, mo pe donn ou rapor nou inspeksion, ena de anex, Annex 1 ki konsern bann detay de seki zot finn trouve e bann travay ki bizin fer pou remedie a bann problem, e osi ena Annex 2 osi, e zot pe, ki enn lalis bann prodwi ki'nn expire, ki zot finn trouve, e zot pe kominik sa o Regional Health Director, Dr Jeetoo Hospital. Avan nou al dan sa detay la, ou pou rapel ki le Dr Jagutpal, le minis, finn dir ou ki tout est bon. Ou rapel kouma li ti kontan koze, "We've done everything, everything." Toultan inn fer tou li, inn fer tou, tou bon mem la, everything, tou bon. Pou le Dr Jagutpal. Ti mama, dan sa rapor la, ki li dir? E se akoz de sa mo dir ou, kan enn dimoun konn sa, le 31 oktob, li adrese a Dr Jagutpal le 31 oktob sa dokiman la. Kan enn dimoun konn sa, li inkrwayab ki ou al lor radio e ou napa dir nou sa. Ou kasiet sa ar nou kan ou al lor radio. Ou kasiet sa ar nou kan ou ti kapav vinn dan parlman fer enn statement, Misie Jagutpal. Ou finn kasiet sa ar nou kan ou finn gagn le toupe, le kilo, al lor radio vinn dir ke Misie Ehsan Juman so latet, so laservel gangrene. Tann sa kalite koze ki ou koze la, Misie Jagutpal. Ou al, ena le toupe, an konesans de koz, ou kasiet seki ou kone, e ou insilte enn dimoun ki enn depite de Lasanble Nasional, ki pe koz laverite, e ou insilte li parski ou pena okenn defans. L'arme du faible, Misie Jagutpal, se de lancer des insultes. E pou mwa, kan mo pe dir ou, ou enn manter, ce n'est pas une insulte, c'est une vérité, parski mo kapav prouv li. Me ou, kan ou finn dir ke Misie Jagutpal, ke Misie Ehsan Juman, ou'nn dir ki li ena enn lespri gangrene, sa demontre ki mo pa pou kapav rabes mwa a ou nivo, parski vreman, ou nivo, se lakras. Alor, mo pou dir ou, aster la, ki ena dan le rapor. Le rapor vinn dir, date le 30 oktob, la veille de cette lettre. Ki li vinn dir? Li vinn dir ke finn ena enn reket. E pa bliye, kisannla ki'nn dir saniter vinn laba? Pa lopital. Pa lopital, pa lapolis, pa kisannla ki'nn fer an sort ki saniter, lezofisie vini, vinn sezi bann marsandiz expire. Se Eshan Juman e mwa mem kan nou ti laba. Pa le prepoze de lopital. Dan sa rapor la, li dir, "Three stores have been inspected." Tann bien, "Three stores have been inspected." Pa enn, three stores. E dan three stores la, li dir ladan, lor food store, tann bien, lor food store. Li dir, "Where food is usually kept pending deliver to delivery store." Nimero 1, bad storage practice noted. Mo redir, bad storage practice noted with indiscriminate keeping of foodstuffs and no proper rotation of same. Ou kone ki sa ve dir sa? Li pe rod dir ou alor, bad storage practice. Ki li dir ou lor store? Dirty state of floor of store, absence of floor tiles, bad storage practice with indiscriminate keeping of foodstuffs and no proper rotation of same noted. Keeping of foodstuffs with non-foodstuffs. Presence of unserviceable items. Sa rapor la, li signe le 30 oktob 2023. E dan enn bann anex, get ki zot trouve. Apre, li vinn dir ou ki li fer koumsi limem enn meyer minis de la Repiblik. Kone, mo pena nanye kont misie Jagutpal. Me seki mo deteste, ofet, se ke misie Jagutpal finn permet li non selman dir bann bobar a Lasanble Nasional, si misie Jagutpal pa konpran ki sa ve dir bobar, sa ve dir bann zafer ki pa vre, si li pa kone, omwin mo les li kone, li finn permet li al kasiet laverite, kouver bann lerer ki apartien a limem, kouver so prop linkonpetans, insilte e fer bann insiniasion pa korek ditou kont Eshan Juman e mwamem, kan ofet, General Store, tande, 2.5 kilos of soya chunks and cardamom expired. 32.5 kilos of pulses and spices, 10 bags of 20 kilo soya chunks expired depi avril 2023. Me misie Jagutpal, ki 10 sak, setadir 200 kilo soya chunks, ki pe fer dan enn store? Ki ou pe rod dir? Eshan ek mwamem, nou'nn sarye soya chunks dan nou latet, nou'nn amene laba la? Mwa ek Eshan, ou bann dimoun ki imaziner, inn met soya chunks, 10 bal 20 kilo. Nou'nn met sa lor nou ledo, nou'nn plas sa laba? One unit young baby corn cut de la marque Leaders, expiré le 1er février 2023. Ki ou pou dir mwa, apart pomdamour, mo finn vinn pran, mwa ek Eshan, nou'nn pran enn bwat young baby corn, nou finn plas laba? Pa fini. Get kouma zot okip bann zanfan nou pei. Get bien la, hein? 11 units Nursie. Nursie, dile, Hadialac, Bledina, baby milk powder de 400 gram. Expiré, tann bien, expiré depi le 15 out 2022. Ale, oh, Jagutpal. Ki ou pou dir mwa la? Nou'nn pran 11 bwat dile, nou'nn vinn kit laba la, depi le 15 out 2022, inn expire, pou zanfan, pou bebe, misie Jagutpal? E ou pou fer nou krwar ki pa ti pe servi tousala, kan ou get bwat la, bwat la paret nef, tip top, fatafat, sabtik. Me, misie Jagutpal, li expire. Kan ou get dile la, kan ou gete, kouma dir, makiyaz. Tou bon, figir top, me andan, inn fini gate. E ou pe dir mwa zanfan pa'nn gagn sa, misie Jagutpal? 24 unit Nursi Adialak Bledina, ankor baby milk powder expired. Tann sa la bien, tann sa, tann sa, tann sa bien, hein. Le 15 mars 2020. Le 15 mars 2020, fini expire, dile zanfan, dan sa store la mem, Bhai Jagatpal, kot ou ti pe dir, ki ou pe dir mwa la? Savedir, mwa avek Esan, nou pran tou sa marsandiz la, nou amene, hein? 10 bal 20 kilo. Mo kone mo anform, mo kone Esan kontan fer anform, me sa kalite la, Bhai Jagatpal, ou pa trouve ou pe rann ou mem ridikil? 24 bwat dile ankor depi 2020 inn expire, ki sa pe fer laba, Misie Jagatpal? 19 bwat ankor dile depi 2019 inn expire. Nursi Adialak Bledina Baby Milk Powder depi le 5 novam 2019. Depi 2019, Jagatpal, ou pe dir mwa ou pa kone mem, pena responsab mem, pa pou ena okenn, pa pou ena responsabilite ki ou pou pran, Misie Jagatpal? Savedir ou pa an tor mem la. 6 units France Lait Baby Milk Powder, expired 26th of March 2020. 10 units Aptamil Nutricia Baby Milk Powder, net weight 400 grams, expired 16th of December 2022. 13 units red kidney beans, brand Orient, net weight 500 grams, batch 1933, expired 31 mars 2020. Ou pe dir mwa, under your watch, under your responsibility, under your administration, Mister Jagatpal, were you asleep while running the ministry? Were you relaxing? Were you lying down? Were you on holidays? Ou pe dir mwa personn pa pou pran responsabilite de tou sela? Pa ou mem dan ou minister, ou fer regulations ki dir ki pena drwa gard manze de sa fason la? Pena drwa? Me kisannla ki responsab la? Dan enn pei sivilize, se le minis ki responsab, Misie Jagatpal. Dan enn pei sivilize, se le minis ki pran responsabilite. Le minis napa sove, napa dir pa mwa sa, li sa. Misie Jagatpal, dir mwa. 113 units pepper, whole pepper, 31/12/2021, expired. 101 units pepper, whole pepper, brand, Eagle brand, expired 31/12/2022. 125 units elaiti. Elaiti, depi elaiti inn expire, bay. Hein? 125 units, 31/12/2022. E ki li pe vinn dir ou? Li mem dir ou dan so rapor ki lafason ki ou pe garde li dirty state of floor, dirty. Li dir, "To cause floor of both stores to be clean and kept clean at all time." Ou pe rod dir mwa, Misie Jagatpal, ki ou prop departman, ou prop minister, fode ki Eshan Juman ek mwa mem nou finn al laba, ki nou finn fer an manier ki ena saniter vinn laba. Se lerla ki gagn rapor. Rapor ki nou kapav montre ou ki ou'nn gagn kopi ki dir ki le sol kot ti pe gard manze, le sol anba kot pe gard manze pou bann pasian, li sal dan enn lopital. E ou vinn dir mwa ki ou, you're a fantastic, ou pe fer enn fantastic job. We have done everything. Koumsa? Koumsa ki ou fer sa, ou? Bap re bap. A good housekeeping to be maintained in the store for the keeping of foodstuffs. A first in, first out system to be established henceforth. Ou kone, kan enn minis appointed, Misie Jagatpal, se pou presizeman venir idantifie tou bann zafer ki pa bon e koriz bann zafer ki pa bon e fer li vinn bon. Me ki ou pe fer la, Misie Jagutpal? Ou bann ofisie pe dir mwa sa, ala lalis bann prodwi, hein, bann lis bann prodwi, dir mwa. Alor, la, ou pou gagn, ki ou pou gagn la? Ou pou koz avek ou bann tiatwa, ou pou dir zot vinn kritik mwa, parski mo pe dir zot laverite la? Ou pou koz avek ou bann tiatwa, ou kone bann swiver avek MSM ki pe rod gagn bout. Ale, ou pou koz ar bann la la? Ou pou dir bann la, ale dir, vinn kritik Shakeel Mohamed, vinn dir li, li pa bon, li... E bay, pa mwa ki minis la. Mo pe koz minis lasante ar ou la. Ou ki ansarz lopital. Ou ki finn vinn dan parlman, ou finn dir tou bon. Ou finn vinn lor radio, ou finn dir pena okenn problem. Ou finn dir ki Ehsan Juman so lespri gangrene. Me mwa, mo pou dir ou enn zafer, Misie Jagutpal, tou seki ou finn dir ziska ler, se fo. E ou prop ofisie, ou bann prop ofisie dan ou prop minister pe vinn dir nou ki tou seki ena, Ehsan e mwa mem, kan nou finn ale, eski nou finn dir, nou ti ena rezon. E mwa, enn ti komanter mo ti a kontan fer lor seki Misie Jagutpal finn dir. Ou rapel, lor wiski, divin blan, divin roze, divin rouz, Black Label. Ou rapel lor radio? Ti ena Nawaz Noorbux ti poz li kestion, ti dir li, be, ala Ehsan Juman fek dir la, ki ou ena pou dir lor sa alegasion ki pe servi taxpayers' money pou sa? Ou rapel ki li ti dir? Li ti dir, lafin lane, zot abitie donn dimoun kado. Tann bien la. Lafin lane, abitie donn dimoun kado. E ki kan zot gagn kado wiski, zot resikle sa bann kado la. Aster letan Ehsan Juman finn demontre ki finn aste avek taxpayers' money, inn aste divin, inn aste wiski, avek ou larzan, inn aste. Klerman, kikenn pe koz manti. Kler, le dokiman prouve ki le Misie Jagutpal pa pe koz laverite. Ki Misie Jagutpal vinn fer? Sa kout la, li vinn dir, li toutafe normal kan bann konsiltan vinn Moris e kan amenn zot dine, kan amenn zot dezene, bizin donn zot kiksoz pou bwar. Me ou pe dir mwa dan restoran ou dan lotel kot ou amenn konsiltan manze, bwar, ou pa kapav donn zot divin avek wiski? Sa ki ou bizin sarye wiski ou amene? Sa ki ou pe dir, Misie Jagutpal? Ou pe pran bann Morisien pou bann idio? Alor, ou kone, lamour prop ou pena ou. Ou pou rod tou kalite exkiz, ou pou rod invant tou kalite zafer pou vinn zistifie linzistifiab. Mo pou met online sa bann dokiman la e mo pou les dimoun gete. De quel, finalement, on a le gouvernement qu'on mérite, non? Si aujourd'hui Monsieur Jagutpal est ministre e ki nou ena enn repetision d'incompétence. Et non seulement, le pire, en fait, li ti sinpleman kapav vinn dir, mo dakor e nou pou fer enn manier regle le problem. Olie de sa, non. Li vinn invant bann zafer kont Ehsan e mwa mem, li vinn fer bann alegasion kont nou, e finalman, laverite ratrap li. Alor, Misie Jagutpal, mo kone ou pa enn dimoun ki pou kapav demisione sinpleman parski le soz under your watch finn mal pase, parski ou pena sa latranp la. Sa va, hein. Lemond bizin tou kalite dimoun. Me mintnan, si mwa mo ti Pravind Jugnauth, I would have fired you long ago. Fired. Kifer? Parski si nou donn move lexanp an se ki konsern minis, me kouma ou kapav blom bann fonksioner? Parski laverite, si nou pe gagn tou sa bann dokiman la zordi, se parski bann fonksioner pe donn nou tou sa. Se parski bann fonksioner, zot mem, soke par linkonpetans di minis ki le diriz. Alor, mo pou donn ou enn solision. Se prezant ou exkiz omwin a Lasanble Nasional e dir zot ki finn ena bann fay pandan ki ou finn minis laba e ou pran langazman pou korize. E si vreman ou anvi sov le tigit dignite e loner ki reste, tender your resignation. Bah. Do everything, Monsieur Jagutpal. Merci beaucoup. Long live Mauritius. Me vwala lafason ki ou larzan pe depanse, kouma pe servi ou pou kouyonn ou e pou kasiet laverite. Vwala latransparans. Merci beaucoup. Ah, on mérite mieux que ça. Merci.